الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Jamiyatul Ulama RJU r tamam macayekh, ulama házarát ókkol, beggúnore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya ada gorír. Aziya Saudi Arab mazé 1447 hijirir Ramzan Mubarakor 28 ruza dóra óigiyoi, háiya óigiyoi, ya mogorifor iftari futur gorí, gorí baade bitin, nomasor baade onora muntu ar motto aigiyé de kiyólla buli hoilé, gota hailla ziyán niki ekkán kilip lamaiyóre, zakate fitir, zakator fitirar sombonde ziyán córi faisala asé, yián onoráre Rohingya Jamiyatul Ulama RJU r torofottún fúnai diya gil. Aziya kissú bái inde sual gorí aiccé de, decór mazé zetará asé taráre dito hoilé, héndilla Bangladecór mazé zetará asé taráre yó dito hoilé, mujahidin bái indóre zetaráttu dito mone hoó, tuáñra ze mujahidin bái indóre di faribá hoilé. Toi tuñí asó de dec yíanor mazé honó uggúa bái inde zodi endilla egara guccíre dito zodi saáddo tákile di faribó né, héen hoiyóre kissú bái inde hoiyóre aiccé, bái beradar ókkol. Zakate fitiror sombonde ze ziyór mazé uçók biçók, há fiya, táka tuka goré, híyor mazé zodi mustahikkin ókkol zodi táke de ói tákile, muhtajin ókkol zodi táke de ói tákile, híyanor mazé donnán beci behétor bála. Há, toi yar baade yó añára Arkanor mazé de Bangladecór mazé dibolla buli óre Jamiyatul Ulamar torfóttu faisala kiyólla di de, añárar gobil ókkol beggún héçe de hétolla, añárar bái beradar ókkol, añárar istukurum ókkol, añárar egena guccí ókkol, añárar farailla ókkol, há, hítara mori gile añára taráttu miras fai, añára mori gile tará añáráttu hítara miras fa. Añára loi tará loi aijjó sira no óiyi. Hétolla buli óre, aula beci de hétolla buli óre, zaga hínor mazé dibolla buli óre, Rohingya Jamiyatul Ulamar torfóttun faisala yián fúnai diya za de. Abe bolto, tokriban 40 decór mazé añára Rohingya ókkol ehón céça cittó ói giyé goi. Héçe bútore onorár fúañti mater de bái, ibá ze decór mazé asé yá, e dec yíanor mazé ehóno Rohingya ókkolor hálot ze hálot óiye, Allaye maf gorouk, Allaye cúndor hálot, behétor hálotore giya goríyore, bodoliyore, behétor hálot banaiyore douk Rohingya ókkolor uore, laánote kuñre beçiya no hár. Hás goríyore, iín hone aññí hone banauti gorí giya gorí hoóidde no, añáttu zendilla report ókkol asé, tuáñrattu endilla asé, bolke añáttu ekka beci report asé kiyólla, beggúlone report añáre héçe de feçá de hétolla wá. Te hé etebare, há, Bangladecór mazé lajinor bútore ze bái endin asé, taráttu honó gór keraya no forer, giya kar, fit keraya no forer, faní garba no forer, kessú gora no forer. Baade endilla decór bútore asé de taráttu honó hín tin no forer. Mogor tuáñrar fúañti mater de híba, ze decór mazé asé yá, há, e bái yían hín beci bifotor hálotor mazé fori giyé goi, cótkara tiso tisi 99% manúic ehón beci dorbodor. Gór keraya di no farer, faní keraya di no farer, karba di no farer, ham nai, horos nai, folana nai, dosona nai, beci ki bedor billa hálotor mazé fori giyé goi. Te hétolla buli óre, há, onorá zana cúna motabek zodi héndilla mustahikkin ókkol zodi, muhtajin ókkol zodi dekó de ói tákile, foódde ói tákile, istukurumor bútore, egana gucír bútore, arilla farillar bútore, onorá dode zakator fitir, fitirar tiañ zibá asé íba, taráre di feli faribá. Taráre di faribá. Buijjó né ziya? Fúbuhu, añára Rohingyar hálot loiyóre Boni Israilor hálot, há? Ó tin faiyar raçor ottór mazé giya fura duniyar mazé ká sali ói gil goi de. Ká sali ói gil goi de thaimor mazé e Folostini ókkol baade fitin, baade Hozorot Yusuf alaihissalame Misiror Wozaratul Maliya boniyóre baade Folostini ókkol beggún héçe loi gil goi. Israil ókkolore loi gil goi héçe. Toi loi zaiyóre baade fitin héçe hoyek bosór foijjonto tará beci kúchálo zindegi, tará beca beci cúndor zindegi guzaijjil. Zettór mazé Allar naformani goijjé, há, taráre entú lenna funa gorí cáñçai. Héndilla koume Soba, e koume Sobare yó Allah pak Robbul Izzote beca beci naz u nemotor mazé raikkíl. Hé, Allar naformani gorónor zoriya, وبدلناهم بجنتيهم جنتين. Tarare, hé, dhoóñr dhoóñr bilati boroile, gut boroile bodoli diyé. Dhoóñr dhoóñr maldari amore, hé, uñri am loi bodoli diyé. Dhoóñr dhoóñr añra gulare, baade bitti, murailla añra gulare bodoli diyé. Hé, tuffa mema, folana dosara inore, kergo mema, bettali mema, keça gula mema, in loi bodoli diyé. Buijjó niya? E hondarare dil de, ei Yomon, koume Sobare, Yomoni ókkolore. Tará zettót mazé Allar naformani nacúkuriya cúru gorí diyé, وبدلناهم بجنتيهم جنتين. Tarare maldari amore gut boroile, uñri am loi bodoli diyé, bilati boroile gut boroile bodoli diyé félaiye. Yá yó, alhamdulillah, añára, hé, ze decór mazé así, e dec yíanor mazé decór sáb óite, hókumot óite loi loiyóre, hé, baca óite loi loiyóre, beca beci raham korom doya ókkol goijjé. Né? Toi koume Sobaye Allar naformani gorónor zoriya, baade tarare bodoli di félaiye, añárar yó de héndilla Allar naformani gorónor zoriya, nemotor nakodori gorónor zoriya, baade bitti ene somaiya dhola nasi nasiyóre, baade bitti añárar dorbodor ógilam moidde gór sára, bari sára, tos sára ehón. Mane, lanoti kura muçar hon hálot soler. Yar baade yó, جس طرح بانسری پہ ہزارے زخمی ہیں، پھر بھی گیت گاتے ہیں۔ Buijjó né? Bon fori moille cúor dua, ó dua, yá yó héndilla hálot loiyóre soler de manúic beggílin. Mane, tuáñra sokór muúntu yían añí banauti goríyore hoóidde no. Eçé, hé, añáráre hondilla ekkán here mane sori mane jira mane, yar baade hondilla ekkán, hé, feri gorí giya gorí dil de. Tui inore borbad keéngorí félailo de? Hé, somayor dholor mazé nasi nasi no, jippur fofo dekai dekaiyore, ó mare, hafla muaida bole, hé, baade morkozi muaida bole, gozobi muaida bole, hé, ene baade bútore moidan ekkán loiyore, giri dore baade héçe nasa cúru dore. Ó bable, hé? Fura duniyair mazé India ola nasualir mazé ek lombor óiye né, Arob momalekor mazé aró Rohingya ókkol ek lombor loil. Nasualir, nattuagirir mazé. E nasi nasi nore borbad gorí félailo de. Te yar baade ki goríba, há, Allattú, hé? Ar noile buda mainde asé de, tuáñrar fúañti mate diba ze decór mazé asé, e decór mazé ze Rohingya gín asé buda mainda. Hé, eriya gín zodi thík táke de tákile, un beggúla agagura thík táke de. Siyasotor gujjé yare, in zetakka thík accíl, siyasot bar beke sire sitte mazé thík accíl. Fucá horir mamala thík accíl, folana thík accíl, dotana thík accíl, beggún thík accíl de, ei in thík accíl de etolla. Ei zeto ma dorbodor ói giyé goi, unke dorbodor ói giyé goi. Buijjó né ziya? Te hétolla uán hoitám saidde, onoráttu zodi mone hoódde ói tákile, hé, héndilla mustahikin zodi dekódde ói tákile, muhtajin ókkol zodi dekódde ói tákile, baade tuáñra taráre zakator fitra diyóre, ó zakator torfóttu diyóre, kiyé gór kera dita faredde asé, gór kera de, tiya adai gorí bolla di fariba. Kiyé bát hóros hái no faredde asé, bát hóros háibolla tiya foicá zakator torfóttu giya gorí fariba, hé? Te dúrole hotá buzí faijjí buli kéyal gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hé, arekbar hoó zar, lajinor bútore dito mone óile di fariba. Baade bútore ze, zetará gorónor bútore, hé, zetará niki giya, inki hoó, Mokka laiye, baade bútore, Musolman ókkolore Rosulor hándanor eçe sahabe amoror mazé bañdí accíl de, bondot rakí accíl de. Héndilla gorí gergual diyóre óde Mog bagiye, Moge, añára Rohingya ókkolore rakí diya. Hé, hítara. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Tará dak maredde, "Ó Allah, añárar lagó special woli de fara" buli hoiyóre, "Ó Allah, añárar tui special modot goré" hoiyóre, e dak maredde, ítarar hañsé dileyó fariba, hé, héndilla baade bútore mujahidin bahinore dileyó fariba, Saudi Arabor mazé ze bahine duk far, inore dileyó fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.